Halo kawan-kawan semua, kembali lagi dengan saya di Johnny Andrian Channel. Kali ini saya akan mengajak Anda untuk mengecek tanaman jahe milik saya. Ini sih sebenarnya hanya sampingan. Kerja utama saya sih sebenarnya adalah pedagang, supplier kelapa dan supplier kelapa muda ke wilayah Jawa Timur. Inilah jahe yang saya omongkan barusan. Seperti inilah jahenya. Ini baru saya pupuk 2 hari yang lalu dan sudah mulai subur. Oke, terima kasih. Salam dari Malang.